no ta hunga pa bo mira unda bo ta posishoná pará. Anto e ora e dos buèlta sigur ta yuda pa e hungadónan kue nan forma. Ok, despues mi ta komprendé ku tin asuntu di selekshon, biahamentu ku tur kos, pero si bo kampionato no drai optimal, e hungadó ei no ta optimal te pa train pa selekshon te pa bai representá Boneiru. Esei ta mi Pero Eric, pensamentu. ta ta Sí. Boneiru so tin selekshon ku kampionato ku tur eseinan. Tur pais na mundu ta drai nan kampionatonan dos buelta ku selekshon òf ku sin selekshon ku Sí, ta p'esei, wak, ta p'esei mi ta bisa mester Bai dos buelta. Wak, m'a tende Rudy tambe papia algo ei ta. No ta berde, berdad, pasobra ta di henter december Inglatera ke ta drai futbol stret. Ke men di, wak, nos mester stop di kopia. Wak, mi ta kere tin vakansi, berdad, pero ban ami a yega boga hopi aña pa bin ku un kalender, kalendario di aña di deportenan programa kiko ta kiko. Wak, awor aki no futbol ta para por ta pa karnaval. Na unda na mundo nan ta para futbol pa carnaval? Na Boneiru practicamente Boneiru ta hacié. Tin o wak Di tin Rincon. ora nan dia di Rincon ta para futbol wak tin caminda no dia di mama dia di tata dia di cualke kico cu ta futbol ta sigui draai. Ma cabi menciona Inglatera Pasco of no Pasco futbol ta draai. Pero wak nos mester cuminsa siña wak futbol no pa e sigui crece ke hungadornan cu nos tin pa nos por yega leu nos mester cuminsa haci cosnan manera nan mester ta pasobra tin ora ami ta kere hasta por ta ta privilegia cierto cosnan. Futbòl a para, anto ora ku futbòl no mester, ora ku futbòl mes mester kohe un break, ke primi, por ehèmpel, ocho wega den un siman, mi, ma mi ta menshoná algu. No, nos mester kuminsá strukturá kos, hasi kos na drechi, i si bo ke pa bo futbolistanan krese, mas wega bo hunga ta mas miyon pa e hungadó ei, ta mas miyon tambe pa e ekipo. Anto ta p'esei nos mester haba hasi kos serio, anto manera bo a bisa. Ta straño si bo ke un weganan internashonal trese Boneiru, bo tin ku bai usa hopi otro tereno. Pakiko no ta us'é pa e kampionato tambe? Anto por ta ta yega tempu pa FFB buska un sponsor mayor, anto e ora ei legu mai reseta, anto pa kada ki ekipo ku partisipá bo ta duna nan sèn. Na un nos kuminsá pensa pa bai dilanti, nos ta keda pensa, keda ke mende chikitu chikitu, nos no ta logra. Anto esei ta tur e problema. Pasobra wak, bo ta bin bisa mi dame reseta. Si hopi hende bai stadion, no e team chikiti koe ta kuminsá krese. Pasobra e ke krese, pero si el a bai stadion ku ku ta dies fanátiko e ta por a bai kuné, otronan no ta presentá. Ta kiko bo ta saka na reseta? Na lus so bo a paga tur esei? Na manera di bisa no. Sí, Ke men di na ban plania mi ta kere trese tur e kosnan aki. Wak kon e ta, si futbòl ku beisbòl ku vòlibòl ta e deportenan ku tur sobra mas importante, trese tur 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 deporte huntu, traha bo kalendario di aña, ta esei e ta, ta esei ta. Anto ku tin un bala. sea na Rudy Buzo, Elion Flores of den Stadion Antonio Trinidad of na Stadion di Playa mes, drecha e terenonan, laga e bala lora. Pasobra mi sa cu tin hopi ekipo no di Vitesse, ami ta papia pa Vitesse tambe, nos tambe tin hopi mucha, tin fecha cu nos tin gana di train pero no por pa motibo di tereno. Correcto. Cu ora e hubentud cu ta bini aki si ta balanan ke hunga, Drecha facilidad pa nan hunga bala, pasobra si bo stroba nan, mañan cu Dios ke, ora nan bula den bo cura, bo por reclama yun hende. Esey ami ta trece dilanti. Mi ta spera cu mi a contribui, mi ta duna otro chance. Anto pronto recuperacion pa Ibi y famia. Bon, danki. Danki Eric. Semper tur hende su contribucion den e programa aki ta welcome. Anto tur tin rason. Ta berdad Feliciano? Si. Tur hende tin rason aki den. Si, tur hende tin rason. Anto ta asina e ta tambe. Eric a trecele ampliamente dilanti cu te coy no mester yega. Eynan nos tin cu yega. Eynan mas wega. Wak, den baseball Little League no na Corsou no dicon baseball Little League a desaroya bira un den miyon baseballnan di Little League ku Kòrsou tin mundialmente ta paso na paso tur hende tin rason anto e teamnan ta hunga hopi wega na Kòrsou nan ta hunga hopi ta ora bo ta praktiká mas tantu òf ora bo ta kompetí mas tantu bo ta desaroyá mas tantu tambe bo por train di djaluna te ku djabièrnè training ta bon pasobra te ta yuda mantené bo perform pero si bo ta train anto tin wega. Lubidá, te men leu ba keda. Wak kuantu hende ta kaha riba malecon pa nan ba. Pero si nan ta competi pa cana ta bawa Feliciano aki me. Feliciano ta bay cana riba malecon paso e ke e ta riba un dieet ke kiko pero e baricon ta bawa ke esun di mi mes tambe. Bo ta cana pero si por ta e tabata competi den cantamento e bariki lo a bira flaco flaco lo bo bira sales pack lo bo mira. Shownan ta e ta un tiki joke pero pense. Pens'é. Pens'é. Nos sigui beisbòl amo Cubs ta atkerí Ryan Pressly for di Astros. Ke men e kambionan den Grandes Liga ta sigui tuma lugá. Bo tin Chorio ta riba bon kaminda pa un temporada di 30 30. Ke men di un averahe la 30 30 ta kinan ke men ke 30 30 ei. E club di 20 20 ta grandi amo. Jackson Chorio ta bai join e di dos. E men di nan ta prepara en grande tambe. Nos wak ki mas nos tin pa bosanki. E e mañan ta dia di Champions League. Mañan tur e teamnan di Champions League ta hunga. Si, tur ta hunga e mesun ora. Un total di lengua 36 ekipo tin den Champions League. Ke men di partiele na dos ta 18, no? 18 ku 18 ta 36, no? Ke men tin 18 partido mañan ku ta kuminsá kuator djatardi na diferente di e paisnan den Europa, pa asina ban bai kabi definí e tabla di posishon di kada ekipo kua ta esunnan ku ta klasifiká direktamente pa e oktavo final, asina mes? Anto kua ta bai e. No, bo tin rond di dieseis, kaba bo tin rond di oktavo, toch? Despues ku bin kwart final ku kon ei bin. Ke men bo tin e prome ocho ekiponan ta bai e parti oktavo final direct. Dieseis ta bai kompetí den e rondu di seis pa saka e ochonan ku ta bai topa e ochonan den oktavo final. Anto si nei por sigui bai. Shownan, Liverpool ta dominá e tabla, pero no kere. Ku ta pasó bo ta dominá e tabla, bo ta den e ochonan i ribanan, bo ta esun miyon. Paso wak pa esun ku trabuko ku ta na di posishon number 24 ei, poko poko ke e ekiponan ku ta ta chambuká pronka pa drenta yega den e dieseisnan ku ta bai batayá. Ora bon, ora bo hunga mas tantu wega! Mas bo ta desaroyá i mas fuerte bo por bira tambe. Esei nos ta trese pa boso Champions League mañan. Tin weganan interesante tin mañan den Champions League. Den boxeo bo tin Andy Cruz ta gana pa desishon unánime kontra Omar Salcido tambe. Den un pelea ku tabata bastante interesante tambe ku a tuma lugá den fin di siman riba ei. Interesante, esei tabata den. E parti di boxeo. Anto tambe nos tin mañan, mañan tin futbol hom. FFB, shownan ku ora bai wak wega, mañan ta Independiente kontra Young Boys no. Young Boys kontra Independiente den stadion Antonio Trinidad, stadion internashonal ku nos tin na Boneiru pa weganan internashonal. Tambe. Nos tin yamada, yamada. Feliz atardi, bo ta den aire. Benny. Aha. Bon bini Ben, mi ke pa bini hopi hopi skerpi, mane skarpion we. Ah, Renny, mi a skucha Eric Soliano. Si. Mi ta 100% pa. Bai radio un tiki? No. Ok, papia numa. Mi ta 100% locual ke la papia y mi ta dun'e tur rason y mi ta haña cu en berdad mester bay, ami ta haña cu campeonato mester bay dos ronda. Na momento cu el a coge dos ronda aynan tur ekipo ta cuminsa coge nan zwai. Y mi ta bisa abiertamente awe mi tabata combersa tambe cu e presidente di Real Rincon, e tin mester dea cu mi, e tambe ta haña Cu un campeonato mester bay di dos ronda y asina ki e por coge mas dwai asina. Un ronda ta hopi dificil y e futbol no ta yega caminda e mester ta. Anto tambe mi ke pone na bosnan conocimento cu Ibi y su señora tur cos ta bon cune. Nan a sali ileso y nan ta bon di salud. Ok. A bisa mi pa pone boso na altura. Bon, danki Alipio. Ok. Si. Danki Alipio, Ibi ta ok, Ibi kuminsá kuida, kòrda bon, edat ta subi. Mes tin pa yama Ibi na e wak pa nos kombersá kuné un ratu. U Ibi ta un bon hende, un bon bon fanátiko di e programa aki. Ibi para ketu. Ora ku no tin deporte Ibi ta tene e radio aki na bida, e ta tene e programa na bida, sigur. Ai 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 e. Yo laga Erika un skucha mi ten papia asina. Shona, nos a bai den basketball tambe NBA. Kantidat di wega a tambe tuma lugá ayera. Nos a pasa rápidamente riba nan ora ta bai. Interesante nos programa ranka sali bèk despues un par di dia ku mi no ta tei. No, semper e ta interesante si pasobra Rey tambe ta hasiendo un tremendo trabou. Sigur sigur Rey ta hasi un bon trabou. Ora ku e tambe ta trese su programanan, e ta trese un par di punto klave tambe dilanti, no. Nos ta tin weganan ku a tuma lugá ayera den NBA. Aña nos ta wak ku nos por tuma kontakto ku Ryan Marta tambe. Ryan ta na bida? Ha? Ryan ta na bida? Shownan. Sí, ayera ta tin wega, bo ta tin Thunder ku a gana Trailblazer. 118 pa 108. Bo tin Hornets ta pèrdè 112 pa 107 kontra Lakers el a pèrdè. Bo tin Cavaliers ta gana Pistons 110 pa 91. Knicks ta dal Grizzlies 143 pa 106. Bo tin Celtics ta pèrdè ku Rockets 114, 112, Miami Heat di Ryan Marta, Miami Heat di Ryan Marta, a mi no tin di Ryan di anan aki no, 125 pa 119 riba Orlando Magic, tremendo, Sacramento Kings ta dal Nets 110 pa 96, Raptors ta gana Pelican 113 pa 104. Chicago Bulls ta dal Nuggets 129 pa 121. Bo tin Timberwolves ta dal Atlanta Hawks 100 pa 92. Mavericks ta dal Wizards 130 pa 108. Bucks ta dal Utah Jazz 125 pa 110. Suns ta dal Clippers 111 pa 109. Esei ta weganan ku a tuma lugá ayera, anto awe awe tambe ta weganan programá. 76ers ta enfrentá Lakers, Atlanta Hawks kontra Rockets, Warriors kontra Utah Jazz, Trail Blazers ta enfrentá Bucks, Hornets kontra Nets, Pacers kontra Pistons, Bo tin Wizards kontra Raptors, Miami Heat ta bai topa Cavaliers, 76ers ta kontra Kings, Celtics kontra Chicago Bulls, New York Knicks kontra Nuggets, Spurs ta kontra Clippers, Pelican kontra Mavericks. No, eseinan ta weganan ku ta tuma lugá e otro un dia. Sunan ku ta programá pa awe mi a pasa riba nan kaba. Sunan a bisa bo último aki ta weganan ku ta tuma lugá. Mañan. E standing pa loke ta trata NBA na e momentonan aki den e parti Eastern Conference, Cavalier ta domina e tabla ku 37 wega ganá, nuebe pèrdí, sigui pa Celtic, Boston, 32 diesinku, New York Knicks, 31 dieseis, anto Chicago Bucks, no, Chicago Bucks no, esaki ta Bucks, na di kuater lugá, 26 ganá, 18 pèrdí. Esei ta na di sinku lugá bo tin Pacers. 25 ganá, 20 pèrdí, esei ta esunnan ku ta dominá e parti di Eastern Conference, e promé sinkunan ku ta riba e tabla. Anto bo tin riba e parti di Western Conference, e promé sinkunan ta Thunder, 37 ganá, 8 pèrdí, Rockets ku 31, 14, na di tres lugá bo tin Grizzlies ku 31, 14, Nuggets na di kuater, 28, 18, na di sinku Lakers. 26 ganá, 18 pèrdí. Mi ta mira Miami Heat riba e koki. Mira Miami Heat. Ryan, bo por bisa mi na unda Miami Heat ta riba e. Ah no, Miami Heat ta den Eastern Conference. E ta na di seis lugá riba e tabla. Ah, ok. Asina. Esei ta e partinan nos a trese den deporte di awe shownan. Interesante trobe. Mañan nos ta ei atrobe. Kòrda e e. Boris! Kon ta? Bo ta ei si? Kon nos ta pa djabièrnè aki? Djabièrnè bo tambe ta bai? Bo ta bai pariba ya? Nos ta bai den santu un ratu. Kiko tin? Kiko tin? Aha, partimento di premio pa e deportistanan di aña 2024 shownan Bos di Boneiru ku Erica Mercera na kabes, nada no por bai robes den e notisianan di deporte. Te mañan ku Dios ke shownan. Special Security Services, Special Security Services, Ku Benito Ders na kabes na dun por bai robes. Tuma kontakto ku Special Security pa bo protehá bo kas, bo bo negoshi, kualke aktividat bo tin bo por tuma kontakto ku nan tambe Special Security Services pa alarma ku tur e Tur ei a Special Security Services t'ei pa duna bo nan servisio pa asina bo ta bon protehá rònt bo kas òf unda parti ku bo move riba isla di Boneiru. Nos tin tambe Rocargo Services, Rocargo Services, un saludo pa Robichi. Robichi, el kapitan Robichi di Rocargo Services sigur tambe ta duna bo servisionan di karga, nan ta buska bo karganan, bo tambe por manda bo karganan, nan ta yega na tempu, na e ora stipulá manera bo a pidi, pasobra e hendenan aki tin kontaktonan internashonal pa asina bo karganan yega Boneiru òf nan transportá nan tambe pa eksterior. Esei ta Rocargo Services o Bersi, o Bersi Group tambe. Pa bo kopia nan, pa bo tur loke ku bo ke hasi di printer, print, tur kos na Obersi Group bo mester ta pa nan yuda bo. Bo ta bai ku bo mapanan di kas, di negoshi, di di edifisionan grandi ku tur, nan tin mashinnan grandi pa nan print nan tur pa bosnan riba mapanan di masha grandi mes, masha bunito. Tur sorti servisio nan ta duna bo na Obersi Group. Tambe nos ta sin e eteinanan ta ei, Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm, riki tres galiña pa dies dòler. Ketu bai! Galiña pon kaba nan tin na Punta Blanco Chicken Farm. Ane bo a bisa ku karnaval ta den kurva, festival di tumba ta na kaminda. Ku ara ketu, galiña riba grill, galiña den fòrnu, galiña den sòpi, galiña di smor, galiña kòrtá chikí chikí. Ki sort di galiña mas tin? Ah? Ambo para ketu galiña RB ambo para ketu tres galiña pa dies dòler so na Punta Blanco Chicken Farm number di telefòn ta shete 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 sinkuenta diesdos drenta outo sali na kareda kore bai Punta Blanco number nobenta bai buska bo tres galiñanan pa dies dòler so nan ta abri for di djaluna te ku djadumingu di dies or di mainta pa diesdos or Di merdia, dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi, bo ta haña nan habrí. Bai buska bo galiñanan. Si bo ke webu tambe, pidi win. Win ta yen webu. Pidi nan webu. Anto ora bo ta bai pariba, bo ta tende koko koko koko, koko dek! Eseinan ta galiña. Anto ora bo tende koko yoko, eseinan ta e gainan. Kumpra nan tambe. Pasobra ora bo benta nan den weya, nan ta bira galiña, galiña. Ey, nos tin Omira. Omira snack ta ke Omira tin we? Esta baina no. Omira tin koe kome we? Kon polaga? Omira tin koe kome we? Awe nan tin bami krioyo. Nan tin snei bonchi stobá, kolo stobá. E e, tremendo sopi di kabritu tambe nan tin. Tur bo ta haña na ku batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, bèrdura erebé òf salada bèrdè. Tur bo ta haña na Omira. Kere mi shona ora bo kome na Omira no. Dari ki Boris. Boris bo kome na Omira so bo kara bira un dia mas yong. Expertonan di Optica Class por controla bo wowo y recomenda bo e miho bril na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Óptica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Óptica Class, we are more than a good optic. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, Pan ku salada di karkó, pan ku salada di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou! Pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sali bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion. E show pone presion riba riba, no? Así es nervioso. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans y Noticia pa awe djamars 28 di januari. Den nos edicion djawe nos tin como invitado un delegacion di e Comision Supervision di Datonan Personal, cu ta e un comision cu a lanta pa ehecuta y supervisa un ley cu a introduci na Boneiru pa proteccion di bo datonan personal pa no ta pa loco hende por dispone di bo datonan y asina cu bo tin e proteccion. Nan ta seca mi, mi ta laga nan introduci nan mes un pa un, ken nan ta, ki funcion nan tin den e comision pa nos por cuminsa e conversacion habri. Mi dilanti ta sinta. Bon tardi tur e radioscuchasnan, esnan cu ta volg nos tambe riba otro formanan social. Mi nomber ta Ruella Puriey. Ya nuebe aña y mei como secretario di e Comision Supervision y Proteccion di Datonan Personal pa Boneiru, Saba y Sint Eustatius. Bon tardi, ami ta Shirley Cecilia. For di mei m'a join e team, mi ta vicevoorzitter di e Colegio Bescherming Persoonsgegevens di Boneiru y mi ta sinti mi helemaal na cas caba. Hopi bon. I banda mi Banda no desconoci. Glenn Todey, Mi ta di 2014 ora cu nos a lanta como comision e presidente di e, dus voorzitter, presidente di e comision aki. Y en berdad manera nochi bisa pa ya cu nos ta ehecuta e ley cu ta proteha e datanan personal di tur hende cu ta riba e islanan Boneiru, Sint Eustatius y Saba, cu e parti Caribe di Hulanda. Deri einan nos ta e autoridad di proteccion di data personal. Sí. Ta un fenomeno nobo pa nos den e sentido el a cuminsa pasobra nos no tabata tin e proteccion ei. Si bo sa wak bek con comunidad a acepte como cu beneplacito, como un aspecto bon, un aspecto hey por fin. Nos tin aña pasá nos komishon a selebrá dies aña kaba di eksistensia, dus nos por wak bèk na komienso di nan nan periodo komo komishon den 2014 pa awor aki na un nos ta mir'é tin un tendensia masha positivo. Anto dikon mi ta bisa esei? Ora nos a kuminsá den 2014 ku informashon pasobra e tabata un lei ku manera Nochi menshoná E no tabata konosí akinan. Promé ku transishon no tabata tin un lei ku tabata protehá e prosesamentu tambe di dato personal ku tabata ankrá tambe den konstitushon manera ta awor aki despues di transishon. Loke ta enserá ta ku ora bo yega komo e e kuerpo ku ta supervisá. Bo ta papia pero bo no por papia mesun lenguahe pasobra yu no ta comprende over kico nos ta papia. Nos a opta masha conscientemente pa duna e prome sinku añanan di nos rol como supervisor duna informacion over kico nos ta papia, kico bo tin cu tene cuenta cune como procesador pero tambe ciudadania, kico ta bo derechonan cu bo tin. Y despues di sinku aña nos a ripara cu nos por bay den nos, nos e caya di supervisa. I nos ta ripará e lastu tres añanan ku a pasa nos a intensivá tambe nos trabou di supervishon, ku aña pasá a resultá tambe pa nos yega na e promé reportahe ku nos mester a pone sierto medidanan di korekshon pa nos por mira e organisashon yega na prosesá e datonan adekuadamente i konforme normanan. I esei ta un proseso ku Kisas dies aña pasá nos lo no a hasié pasobra bo no tabata versá ainda ni den materia pero tampoko den komunidat bo no tabata tin e bon lineanan deliniá unda bo mester ta kiko nan por verwagt. Dus nos ta hopi kontento ku e desaroyo aki. Nos a ripará ku siudadania ta birando natural hopi mas krítiko over di kiko nan ta prosesá di di nan. I esei ta nos ta kere ta un un bon Desaroyo. Sigur ku si. Sí, un bon desaroyo Dis bunita. pa mi personifiká dis komo ehèmpel, Nochiwel ta puntra su mes, Pakiko bo ta protehá mi? Pakiko bo san ta protehá pa hende no sa ken mi ta, ki mi ta hasi? E ta un bon e ta un bon pregunta. Bo dato personal manera Glenn ta bisa, bo dato personal awor ta manera oro. Si bo wak e kompanianan grandinan, Nan ta bira rico door di usa bo datosnan. Bo datosnan awendia ta bal hopi. Si bo un djis un voorbeeld. Si bo subi internet y bo busca algo over di radio, despues rati ora bo ta haña propaganda di radio, toch? Ken ba paga pa subi Facebook? No, toch? Ta bo datosnan nan ta bende pa nan por haña nan sènnan. Dus p'esei bo datosnan mester wòrdu bon kuidá. Enton esei so. Ku bo datosnan nan por hasi daño tambe na bo persona. Nan por limpia bo bankrekening ku tur eseinan. Dus proteccion di datos personal ta un un lei ku ta ankrá den nos konstitushon i bo tin ku ègt pone pueblo na altura ki ta e benefisionan Ku ta un lei asina, anto kon bo tin ku protegá bo datosnan? Glenn, sigui bordando riba e mesa koe. Na eigenlijk nan ta bisa nos awor aki ku e lei ei ta e t'ei, pero in feite e tin niun forsa pasobra tur hende rònt mundu sa ken ta nochi. Ora mi manera nan ta bisa e AI ei, e matek riba Facebook e ta sigui mi tur kaminda ku mi tin. Bernie Sanders a kaba bisa ku E tres dies bilionarionan ta ta dirigi mundu manera nan ke, ya. Dus ki balor agregá el a keda kuné? Wèl, imaginá bo ku lo no tabata tin e protekshon komo asina lo no ta bai, no? Esei ta e pregunta pasobra loke bo ta mira e ora, básikamente nan por kue bo informashon, anto un hende por hasi komo si fuera e ta bo. A base di e informashon aki i manera Shirley a indiká, por ehèmpel limpia bo kuenta bankario, no? Nan por bai ku bo sèn, pasobra nan ta hasi komo si fuera nan ta bo. Ke men esei nan ta yama robo di identidat òf fraude di identidat. E ta hopi hopi fásil, vooral awendia ku mundu ta digitalisando mas i mas, mas i mas data nos por akumulá tambe di hende. Por ehèmpel, awor aki ku Inteligencia artificial generativo. Nan por kue nochi su stem, nochi su imagen, anto e cara di nochi ponele riba un actor, anto haci como si fuera ta nochi ta haci haciendo propaganda por ta pa un partido politico. Ma caba e pone un riba di Trump awor cu ta haci pret. Corecto, awel asina mes, no? Dus bo ta ripara, anto eynan bo ta wak cu ora bo ta un hende publico, En principio tin un tiki ley leeway eynan, pero nan por hacié cu hende priva tambe. Por ehempel, si si ami lo ta un criminal y mi tin algo generativo ai, mi ta bay comete un robo, anto mi sa cu tin un camara eynan, y mi ta bisa net bon, mi ta mi y mi por hack bon, dus mi por mi por haci uso di manipula sistemanan Electronico Sí, sí, cyber crime nan ta mesa aki. Si mi por manipula e sistemanan electronico y e netwerknan, Mi ta bisa e great, mi ta haga e camera filma mi. Pero mi ta super imponé e imágen di Nochi su kara. Ma despues nan ta bisa, ah, ta no, ta Nochi a kometé un krimen. Ta Glenn. Anto e ta perhudiká bo, pasobra nan tin e data personal di bo. Anto nos t'ei i otronan, outoridatnan mundial awor akinan, pa bisa si ku tin límite Na uso di data personal. Ta bon si bo bisa, Mi kier pa tur hende konosé mi, pero ta abo ta e doño di e forma ku nan mester konosé bo. No ta un otro hende, ami por ehèmpel por bisa ami por hasi ku nochi kiko mi kier, pasobra mi tin su data personal inkluí e imágen di kara, e manera di kana i move. Anto ami por manipulá esaki na ki forma ku mi kier. Pasobra mi awor aki por tin e data ei den mi man. Anto nos ta ei pa bisa no, warda, bo por akumulá data di nochi solamente ku e propósito ku nochi a indiká òf un propósito legal. Anto si un hende kuminsá manipulá i pasa over di e límitenan aki, si, anto yori nos ta ei pa bisa stòp. Bo ta bo ta bo ta mal usando e e e data y bo ta violando nochi su derecho fundamental ke tin pa pa solamente procesa e data riba un manera legitimo. Anto e manera legitimo ta scribi den e ley ku nos ta nos ta supervisa. E na mi ta ku ne atrobe mi ta bon e circulo ta kore. Dos two way traffic pa mi ku ta proveedor di e data i abo komo usador di e data, e lei ta regulá tur dos? E lei ta regulá eigenlijk pa esun e organisashon ku ta akumulá e data, pone, ku ta usa e data, ku ta usa e data ku un propósito, pa e e organisashon ei tin un parti di e lei ku ta bisa kon bo tin ku proses'é. Anto tin un otro un parti di ley cu ta bisa ok ki derecho esun cu ba duna, dus esun cu e data wordo pone na disposicion, ki derecho e tin. Dus ki derecho un nochi tin. Tur dos banda. Dus bo tin derecho como nos ta yama e betrokkenen, e persona cu su datonan ta wordo procesa, laga nos pone nochi den e geval aki, anto ami como esun cu ta procese, esun responsabel tambe ok kico ta e criterianan cu mi tin cu mantene mi mes na dje pa mi ta un bon procesador di data Ku ta kumpli ku e normanan vigente. Nan ta yama nan verantwoordelijke tambe. Korekto, verantwoordelijke, esun responsabel. Oké. Si. Glenn a bisa eigenlijk e desaroyo ku ta surpasá límitenan di malusá data di hende. Pero e lei no a nanse Pasobra e ne mal usá a surpasá, a lo menos den e konteksto moderno. El a el a sosodé eigenlijk den historia pa ta, sí. Bo bo por duna un disa un tiki un yapa ta unda el a. Si, si mi tene bon, den Segunda Guera Mundial nan por a kohe e e jodennan masha Por a fásil. hudiunan, sí. Pasobra nan ta nan ta sa ken nan ta, kita nan religion. P'esei den e lei tambe awendia Tin ku bo religion ta bijzondere persoonsgegevens. Bo mag geen leg vast om hende su religion. Zomaar zomaar. Pues esei tabata un dje un dje maneranan ku nan por a saka nan afó. Ma komo di? Ku nan por a tuma akshon kontra nan? Si. Mesun kos tambe si si mi ku nos sédula bijvoorbeeld. Nos number di sédula, si ami sa bijvoorbeeld ki aña nochi nanse, mi sa ku den e tempu ei nochi nanse na Boneiru, den e tempu ei ta tin. Pa dia por esei tin tres yo. Den un rati ora mi ta saka bo cedula number. Anto ora masha facil mi por hasi uso di bo cedula number pa mi por yega na e datosnan ku mi mester. Pa mi por bai banko bisa nochi duna mi un machtiging pa mi tuma algo. Dus djis na bo cedula number. Ok, laat mi duna bo un kos praktiko, unda bo sa kontest'é na mai. Mi ta mak, ami ta eksperensi'é ku bond. Ya, ku ku hendenan tin miedu di bira miembro di bond, pasobra dunadó di trabou ta bisa nan, Bo tin ku bisa mi ku bo ta bira miembro di bond, si ami bisa ta un derecho, mi no mester bisa tur nada. Mi no mester bisa nan tampoko ku djadumingu mi ta bai ni snoa, ni tèmpel, òf ku mi ta vota pa kòrá bùs, òf ku mi ta miembro di Real Rincon. Pero ku bond si, nan ke pa bisa nan ku bo ta bira miembro, pa nan bisa bo no bira miembro di bond. Dikon un dato asina un trahador no mester duna toch? Ja, segun. Sterker nog, datonan di bond ta kai bou di e kategoria di datonan ku ta sensitivo. Dus datonan prosesamentu pa ku un vakbond, e informashon ei no mas ni menos un otro organisashon ku no ta e bond por prosesá. No, e mester tin un base, un obligashon pa e proses'é. Si e doño di trabou no tin un. un base, un obligashon pa e prosesá ku un persona ta ligá na X vakbond, e mester ori no proses'é. Pasobra atrobe e informashon di un vakbond, dus e lidmaatschap, e ta kai bou di un di e kategorianan ku ta bisa den e lei esaki ta informashon sensitivo, eigenlijk bo no tin mag di proses'é. Úniko ora ku bo tin mag di proses'é ta si tin un un uitzondering, exempcion, hinká ankrá den lei tambe. Anto si e no ta ei bou esaki men ku bo no tin mag di proses'é. Sí. E ta hopi bon stipulá tambe den lei ora ta trata di por ehèmpel hendenan ku tin nos lidmaatschap di un vakbond. Sí, pasobra tin hende ta bisa te mi no ta mi no ta dun'é pasobra e ta kita mi trabou. P'esei bo por proses'é ni mas ni ménos. M'a komprendé. E ta e ta meskos e ora bo ta wak ku tin diferente kategoria di informashon ku ta privilegiá òf mihó protehá. Ku ta, por ehèmpel, data di bo salú tambe, data di bo etnisidat, kosnan asina, di bo preferensianan seksual. Tur esakinan ta data ku eigentlik si no tin un realmente un un obligashon legal, nan ta nan ta prohibí pa bo prosesá nan. Oké, ku esun di preferensia seksual, pero dor ku mi no ta obligá di bisa ki preferensia mi tin, ki orientashon mi tin, Pero tòg tin un otro lei ta diskriminá mi. Pasobra un hende bisa nochi tin un situashon ku no ta esun normal. Kon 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 ta ki mi tin ku hasi ku hende así? Nos nos lo por topa situashonnan den nos komunidat kaminda bo ta haña ku diferente norma si ta nos ta papia di lei ku nan dos ta ta bo por bisa nan tur dos ta aplikabel riba un situashon. Anto den un kaso asina manera mi ta duna un ehèmpel un rato diferente un kaso por ehèmpel ora bo bai bo banko lo bo banko ta kuminsá puntra hasi bo yen di pregunta anto bo ta wak e banko ta bisa no pero mi ta obligá pa lei pa hasi bo tur e preguntanan aki pasobra e lei ta duna mi un obligashon pa mi konosé mi klientenan. Anto e ora bèrdat e banko ta bisa wèl esei ke men ku mi tin ku hasi bo tur e preguntanan aki. E otro banda pa e mesun banko nos lei ta konta ku nos ta bisa warda bo no mester puntra informashon sin mas i pa nos lei ta konta ku bo mag di hasi un pregunta i akumulá informashon solamente si tin un obligashon pero banda di dje ainda Un noodzaak, no? Loke ta bisa e ta rekerí pa e ta nesesario pa e servisio. Oké. Ke men di si algo laga bisa ta innesesario pa e banko konosé bo komo su kliente. Bo sa lei ta bai dilanti. Anto nos lei ta Ta preferí. Si, ta preferí. Anto por ehèmpel aki nan mes e bankonan a yega di bisa, ya, nos nos tin e obligashon pa e leinan, anto de Nederlandse Bank, ku ta e banko sentral, ta imponé ku nos mester ta Cumpli cu e regla ey? Anto p'esey nos tin cu haci tur e preguntanan aki. Awor nos bisa no, pero tin limite na e obligacion tambe, pasobra e obligacion ta yega riba e derecho cu e hendenan tin fundamental. Kian bo ta bo pasa e liña eigenlijk di proteccion di e data personal tambe. Anto nan ta bisa ya, pero nos ta obliga. Nos a bay na Banco Central Hulandes y bisa wara, boso ta obliga nan pa pasa over dje liña di nos proteccion? No, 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 no. E no ta asina. Ke men ora nos mester a bolbe a bai kombersashon ku e bankonan bisa, boso tin ku balansá e dos obligashonnan aki. Pasobra nos obligashonnan ta wòrdu halá un banda pa motibu di un otro obligashon legal. Mester balansá e dosnan ku otro. Oké. Usando e kaso aki, kiko e kliente tin ku hasi? E tin ku nenga di yen'é bisa ku bosan? E tin un bezwaarprocedure di guasi ta ki ki. Ora e cliente ta por ehempel E sinti cu e ta sinti cu nan ta bay dimas. Cu ta dimas, na prome lugar bo tin cu puntra esun cu ta procesando e dato kico ta e obligacion, unda ta poni. Y unda e necesidad ta banda si e ta den ley, esey no ta suficiente. Unda den ley anto unda ta prescribi cu tur e preguntanan un te cu shen por ehempel ta necesario pa e procesamento. Nos lo tene a bisa ta den nos maneho. Unda ta pone? Abo komo esun ku ta duna bo informashon bo tin mag di sa na ki manera nan ta prosesá bo dato, kon nan ta den nan organisashon protehá bo dato, ku ken nan ta kompartí bo dato, kuantu nan ta retené bo dato, i tambe nan tin e obligashon di bisa abo komo kliente ki derecho bo tin. Bo tin derecho di korekshon, bo tin derecho di inspekshon i bo tin derecho di verzet si e datonan ku nan tin no ta Cumpli. Den dado caso cu tur e preguntanan aki e contesta ta no, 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 si bo no cumpli, Bo nos no ta duna bo servisio, anto nos ta pidi nan por fabor tuma kontakto ku nos pasobra nos tin otro gesprek, kombersashon ku nos tin ku bai ku e banko. Pasobra e bankonan ta bankonan akinan nos ta pasa na tur e bankonan, bankonan ta konsiente ku nos ta ei komo supervisor, bankonan ta konsiente di unda e nan bisa e grens ta pa ku nan prosesamentu di nan lei i tambe esun di nos. Dus bankonan sa ku nos ta hopi, nos nos tin wowo i falki riba e prosesamentu aki. Ok. Konektando riba e pregunta ku mas ke dje, e relashon ku entretantu a konstruí atraves di año ku institutonan ku pa definishon ta tuma datos, banko ta unu, bevolking, hotelnan ora bo schrijf in, mi sa, un kantidat otro mas ku tin den nos komunidat ku ora bo yega ta pidi. Kon e relashon a desaroyá den e añanan ku bo sa instituto? Sí, mami yo bo sa kon. Sí, nos por nos dia nos a kuminsá ku nos bisa lora e lei aki afó. Kisas ta bon pa menshoná. Wat uitrollen. Uitrollen. Loré, mi ta loré afó. Rollen uit. Nos a den 2010. Lidia lo gosa goyo. Mi mi nos a nos a kuminsá den 2010 e lei a drenta na vigor. Pero den 2010 nos no tabata tin un komishon. Okay. I pa duna idea kon na Hulanda Europeonan a pensa ku e lei aki lo haña lanos bisa akogida. Den e lei tabata stipulá ku dentro di un aña tur organisashon riba e tres islanan lo prosesá konforme e lei i dentro di dos aña tur organisashon ku ta prosesá dato sensitivo lo prosesá konforme e lei. Si no ta sankshoná. Nos a bisa e tempu ei tabata Glenn ku e otro komissieleidernan nos a bisa nan esaki no ta algu realístiko. Nos ta papiando di algu totalmente nobo pa e islanan. No ta tin nada. Promé, pa duna nan un idea di kiko nan tin ku tene kuenta kuné, dus e ora a palabrá ku e Minister di Hustisia i Siguridat ku ta duna nos espasio pa ora komishon a drenta i nan a haña nan bonumen ku ta den 2014 pa n'e momentu ei kuminsá duna informashon. Anto, nochi sa den 2015 tabata tin e evaluashon di leinan pa ku bes. Naturalmente nos no por a wòrdu tumá den esei pasobra nos no a kuminsá ta operashonal. Dus nos no por a bisa e lei ta bon, e lei ta malu, e lei mester wòrdu drechá òf nit. Dus p'esei a palabrá ku duna nos espasio Pa asina nos por informá diferente gremio i nos a hasi un un splitsing den tres kategoria. Nos a pone promé den relashon laboral pasobra ya bo tin un doño di trabou i bo tin un trahadó, dus nos a pone enfoke kiko ke men prosesá dato personal den e relashon ei, dus esei ke men bai na organisashonnan, hasi tayer pa tin mas informashon riba tur e tres islanan. Despues nos a bai riba dunadó di servisio i tumadó di servisio. Bo tin diferente organisashon ku ta duna servisio. Kiko esaki ke men? I tambe nos a pone enfoke riba gobièrnu. Kiko gobièrnu su ròl ta? Gobièrnu nashonal, gobièrnu lokal. Kiko bo ròl ta komo gobièrnu? Unda bo bo outoridat ta ankrá? Abo por usa permiso komo un base legal? Anto eseinan ta kombersashonnan ku hopi bia via tayer, pero tambe kombersashonnan asina ki unu unu pa nos purba pòls kon leu nan ta ku e internalisashon di e lei aki. Dus e nètwèrk ta hopi grandi, no solamente riba e tres islanan, Boneiru, Saba ku Statia. Nos a bai tambe na e paisnan, nos a bai Kòrsou, nos a bai Aruba, nos a bai Sint Maarten, tambe riba petishon di instansianan pasobra Tin data di e ciudadano di bes riba e tres de tres paisnan aki. Dus nos a bay nan tambe pa duna informacion ya cu e tres paisnan aki no ta tin un supervisor y nos sa cu e datonan ta bay ayanan. Por ehempel hospital, hospital na Aruba y na Corsou. Hendenan na Saba cu Statia cu tin cu bay Sint Maarten pa notaris, banco, pa tur cos cu nan ke haci nan tin cu bay Sint Maarten. Dus nos a purba di tog Tira nos wairu den e paisnan tambe pa asina e tema por bira un tema actual. Actual no solamente cerca nos pero pa e paisnan tambe cuminsa move. Manera Shirley kisas e tin cu bai mencione ainda, Shirley tabata na cuna di e college na Corsou pa move pa dun'e bida pa asina nos como supervisor di e tres islanan bes tambe tin contacto den e parti Caribense di Reino pa cu e proteccion di dato. Dus esei ta algu ku bo e ta un ongoing algu. Bo por bisa oke nos ta papia ku nan nunka mas. E ta e diálogo nos ta keda kuné mantení porta habrí transparente pa nos tur ke mesun kos na fin di dia. Dus esei a esei a fortifiká. Esei a fortifiká e lasonan ku nos ta kontentu ku ora nos bisa nos ta bai na un organisashon nan ta habri porta pa nos i invitá nos pa nos tambe por wak den nan kushina kiko ta pasando. En general bo por bisa nos ta nos nos atitut tambe komo supervisor i ya bo por bisa protektor di e datanan nos no ta mira nos mes komo un organisashon ku ta supos di bisa ya pa hasi kos malo mas bien òf nos a bin ku un tipo di desishon asina pero e desishon ta E nan mester mehorá i nos kier pa bo kumpli. Duro kaminda Nan ta mester, pusha duro direkshon. kaminda mester ta, suave Sí, kaminda bo. sí, korekto. Ma hard on the Hard op de issue, inhoud, soft zacht op de on mens. ja. Pero nos kier bèrdat pa nan mira nos komo, ja, bo bisa un outoridat ku tei pa percura pa nan haci e bon trabou. Yes. No, Te, no, si. no, nos no ta pa, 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 ya, Pa straf. parti, pa parti straf of algo asina, si. Ok. Ta yega un momento si cu boso ta bisa tende, tur hende mester ta suficiente informa, mester cumpli vooral vanuit de instituutkant, no vanuit e, e, e cliente, de persoon cu ta duna e servicio. N'e momento ei boso ta usa un strategia pa cambia mi si ora ei mi ta corta bo mesora, mi ta waarschuw, con e proceso ei ta? E ta un proceso, laat ons di escalacion. Dus Ja, un ta sí, sí, yega escala. na prome lugar, yega bisa mi ta drenta den bo organisacion, anto haci un investigacion. Nos ta cuminsa prome, paso nos ta tin hopi bon comunicacion cu diferente stakeholders riba tur e tres islanan, bo por a pone hopi na kla un un análisis di risikonan. Anto nos a kategorisá e análisisnan riba e tres islanan kiko ta haltu, medio, abou. Anto basá riba esei nos a traha un plan di maneho kon kiko nos ke bai duna mas atenshon. Nos a partié riba tur e tres áreanan ku nos ta supervisá, ku ta nos mesun lei ku ta Wet Bescherming Persoonsgegevens, pero tambe riba Wet Politiegegevens i Wet Basisadministratie Persoonsgegevens ku ta, laat ons bisa, e lei ku ta duna body na prosesamentu na burgerzaken, na registro sivil. Nos a pone asina e delineá kon nos por ku e kantidat di persona ku nos tin den nos sekretariado kuminsá duna realse na e supervishon, e e tarea di supervisá. Anto asina nos a kis tematikanan ku den nos persepshon no ta esun mas difísil, pasobra bo tin ku kuminsá hopi, laat ons bisa, básiko. Anto asina nos a kuminsá ku karta pa nan splika nos kon nan maneho ta riba sierto área. Mi por duna e ehèmpel di maneho di Clean Desk i Clear Screen. Anto esaki nos por a, nos ta kere sa pasobra tur organisashon tin ku sòru tur informashon ku nan tin di nan klientenan, nan protegé na un manera organisatorio pero tambe tékniko ku ta apto. Anto nos hasi pregunta, bosan tin un maneho? Kon e ta? Kon bosan ta implement'é? Tin ku no tabata tin, ku a kuminsá traha na dje i nos ta sinta riba nan, nos no a mir'é ainda kon ta ku e implementashon. Ya, na hulandes tin un dicho ku ta bisa papier is geduldig, dus mi ke mira kiko e implementashon ta. E temátika aki ku den nos vishon tabata unu ku nos kier a kuminsá nos tareanan di supervisor tabata despues mira unu hopi intensivo. Pasobra nos a realisá ku kaminda nos a pensa ku e organisashonnan tabata hopi leu kaba ku laat nos bisa manehonan riba e tereno aki, no tabata e situashon. E no tabata e situashon. Dentro di añanan, esaki ta dos aña pasá, nos a yega na kòntròl. Ante e kòntròl kaba nos ta bisa nan, oke, bosnan tin un maneho, bosnan a bisa nos, bosnan a implementá e maneho, nos ta bin wak ku defakto a implementá e maneho. Entonces nos ta manda karta pa esun ku ta responsabel, bisa nan ku nos ta bin ku dos persona, tal i tal dia, dus nos ta laga sa na tempu ku nos ta bin. Esei ta e promé modus. Dikon? Pasobra nos ta kere e promé bia ku mi bai, mi ta Bisa bo ku mi ta bini, mi ta bisa bo ki dia mi ta bini, anto ora nos ta sòru pa tin un un proseso di kòntròl hopi fruktífero. Natural nos tin tambe e posibilidat di bini sin bisa bo vooraf. Tambe nos ta ehersé esei pero den un fase mas despues ku ora nos a hasi supervishon a bin un rapòrt ku rekomendashonnan pa e instituto. E tempu delineá ku nan tin pa implementá loke nos a duna nan komo sugerensia. Nos ta para riba manda rekordatorio, kon leu bosnan ta, nos no a haña feedback, kiko ta pará. Na un dado momentu e linia. pa nos tambe a yega. Anto e ora ei nos tin den nos na nos disposishon sierto medidanan, instrumentonan ku nos por usa, loke tambe nos a hasi aña pasá. I outoridat. I e outoridat. Anto un di e medidanan. Por ehèmpel sin sin avisá. Sí. Dus loke nos a hasi aña pasá ta nos a ehersé e e nos a apelá riba un di e instrumentonan aki ku ta na hulandes last onder dwangsom, korekshon korektivo. Of e ta kono mi bisa? Medida. Medida korektivo. Anto esei natural mi ta bisa semper no ta nos mishon den bida pa pone un last onder dwangsom pero e ta un instrumento si ku por move proseso i nos a mira un moveshon. Nos a mira un moveshon i nos a bai hasi tambe un kòntròl despues sin bisa ki dia mi tabata bai. Dus e ora nos a bai nos a laga sa mei ora promé mi ta yega awor aki. Anto nos a ripará si ku tabata tin kambio. Nos tabata hopi kontentu mira e kambionan aki tambe. Dus e trayekto ei pa ku e instituto aki nos ta spera ku den e kuartal aki den e aña binti 25 nos lo por kaba rònt e af pa asina tambe Ta un señal no solamente pa e instituto pero tambe for de rest ku pa tur hende ta bon pa bo prosesá bo datonan na un manera ku ta responsabel, ku bo ta kumpli ku e normanan pasobra na fin di dia ta derecho fundamental di e hendenan ku bo tin su informashon den bo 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 huda, lanos pone asina. Mi ke bin ku dos casus, mi wak ke ta kai mi bosan. Un casus kaminda. Un instituto ta pidi mi dun'é informashon. Anto ta resultá despues ku mi no ta protehá. Mi ta bai menta nòmber pa no daña nada. Anto un kasus kaminda ku e instituto no a prosesá mi datosnan i ku a perhudiká mi. Oké. Crypto. Ja, e ta leuk, leuk, leuk kaso. Esun promé ta un kaso kriminal. Kaminda ku ami ta disponé di datos, ku e outoridat ta bisa mi na mi e datosnan pasobra e ta yuda mi solushoná e krímen. Mi ta bis'é mi ta duna be, pero protehá mi. Ta resultá ku aparentemente nan no a protehá mi, ku e echo ku hende a haña sa ku ta mi a duna e dato, ma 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 wòrdu menasá, ma wòrdu anto no menasá so, físikamente ma wòrdu belaagd. Anto e otro ta ku a bisa tene mi por duna bo e e kompensashon di bo daño, pasobra e instituto ku mester a warda bo datosnan no no a ward'é. Dus Mi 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 por mi por balotá bo daño. Ja. E ta interesante. E ta di bo san? Tur dos. E ta kai bo san? Wel, ora ku e ta prosesamento di data personal, e ta kai bou di nos, no? Tur dos. Si ta asina ki tin tin te hasta na polis, laga mi yam'é outoridat hudisial, tin dos forma ku bo data personal ta supos di haña protekshon debidamente. Uno di nan ta, por ehèmpel, si ta sifra di un proseso hudisial, ke men un investigashon den un kaso kriminal, for di e momento ei bo data personal ku nan ta prosesá den e investigashon ta data forensiko, pero e ta kai bou di politiegegevens. Tin un lei Spesífiko pa esei, nos ta supervisor di e lei spesífiko ei tambe. Promé ora ku ta trata di di politiegegevens, no tin otro norma for di e lei general. E lei general ta Wet Bescherming Persoonsgegevens, e ta konta en general pa tur outor riba nos komunidat na Boneiru, Sint Eustatius i Saba ku ta prosesá data personal. E ta konta pa un fundashon. E ta konta pa un organisashon manera entidat públiko i e parti ei di prosesamentu di informashon ta e ta konta pa polis tambe. Ke men lo bisa si nan ta gewoon si bo bishitá un hende i nan ta registrá ku bo a bin bishitá òf bo tabata tin un afsprak ku e korpschef. E personeel. E personal di e hende ku ta drenta, e hecho ku nan ta nan ta nan ta prosesá nan data komo personal, trahadó, etsetera. Tur esei ta kai bou di e lei general. Anto ora bo ta wòrdu protegí meskos ku tur otro hende. Una bes ku e ta den un kaso penal, e ta data forénsiko, e ta wòrdu protegí un tiki diferente, pero e lei tambe ta tòg duna protekshon. Pa evitá en bèrdat ku informashon ta kai den mal man, e ta stroba e proseso di investigashon den e krímen, tur esakinan. E interesante ta naturalmente na final di dia si un kaso asina bai dilanti. pa bai dilanti korte, e ta wòrdu pasá for di polis, e ta bai Ministerio Públiko, e ta yega den e kortenan, e ta pasa tambe for di Boneiru pa Kòrsou, por ehèmpel. Dus tur esaki ta prosesamentonan ku ta tuma lugá, ku nos ta en prinsipio e supervisor p'e. Ok. Den un kas e persona ku a wòrdu, realmente ta víktima, tambe por akudí serka bo sa pa konta su kaso? Sí. Sí lo por. I ta interesante pa nos seri wak si en berdad tabata tin Ke ta kai un ke ta kai bou di dos un di e dos leinan ei di nos i tambe si en berdad tabata tin violashon di e normanan pasobra e normanan ta basa spesifikamente skibí den e leinan ta kon mester prosesá e data riba un manera debido. Dan si bo no a prosesá e data konforme e normanan ei E tabata un prosesamentu iregular, anto nan a violá e reglanan. Anto eri nos tin, bèrdat, nos por kuminsá un investigashon, nos por skibi rapòrt, nos ta informá e ministernan, tambe ta ankrá den nos lei, moda ku nan ta tuma responsabilidat pa e kosnan aki. Anto e di dos kasos, esun ku no a prosesá, Básikamente ta mesun kos den e sentido ku ora bo Si, vooral si nan, pasobra mi loke si mi ta komprondé nochi bon. Si, un kaso médiko, si. Pero loke mi ta komprondé di nochi tambe, nan a puntra pa e informashon. Si. Korekto? Dus si te hasta nan a apelá pa duna informashon, si en bèrdat e nan ta, bo bo tambe komo, laga mi bisa si ta nochi su informashon, nochi ta bisa si e ta nesesario bèrdat pa mi haña un sierto tratamentu, tambe mi ta ofresé e data. Anto despues ta ripará ku no a prosesá e data manera tabata e intenshon. Tambe ta un mal prosesamentu. Un prosesamentu iresponsabel. Tambe ta un punto ku ta interesante pa nos. Pasobra prosesamentu responsabel ta pa bo usa e informashon tambe konforme e propósito ku e informashon ta binse ka bo. E ta solamente pa bo ward'é òf tir'é afó, pero bo tin ku proses'é i duna un servisio kuné. Sí, e lei ta bisa, mi ta purba bai hasi bis'é na papiamentu, nan ta bisa ora bo prosesá datos abo komo esun ku ta duna e dato na e instansia, e dato ta un dato ku mester ta ter zake. Dus e no mester ta ni mas ni ménos, e mester ta al kaso. Mester ta al kaso. Na momento ku a dun'é al kaso, anto nan den nan sistema mes no a proses'é, no prosesá tambe ta un proseso. I no ward'é tambe. I no ward'é tambe. Dus si nan tin obligashon pa ward'é. E e stipuladó di e daño ta bisa tende, pa mi stipula e daño mi mester e dato. Ma bai buska e dato den instituto ku bo ta inskribí, pero e dato no a wòrdu wardá. Dus mi konklushon di bo daño No ta ei. Falta un pida, si. Esei ta hasi parti difícil naturalmente pasobra bèrdat bo mester tin evidensia ku por lo menos bo a ofresé e data. Esei ta meskos ku laga bisa si ami ta bai gobièrnu. Mi ta hasi un petishon pa un vergunning. Mi ta mi ta entregá tur mi papelnan i mi ta sinta warda na kas pa nan prosesá mi mi petishon. Anto mi ta sinta warda pa nan duna mi un un desishon. Sí òf nò pa e vergunning. Mi ta sinta warda, mi ta sinta warda, despues mi ta bolbe bai akudí. Mi bisa, ya, no, nunka nos un wak bo petishon. Korekto. Eigenlijk e ta un daño ku nan a trobe den e nan forma iresponsabel pa a atendé ku e informashon di mi, nan no a ward'é, etsetera. Básikamente e ta un violashon di e normanan di un bon prosesamentu di tur e informashon, pasobra riba mi petishon ta tin informashon ken mi ta, ken mi ta hasi kuné, etsetera. Awor, esei ta un violashon. E problema ta bira unda e evidensia ta, por ta, no? Si ami no a haña un evidensia ku mi a entreg'é na nan, anto mi ta claim si ku mi a entregá un petishon, awor nan ta bisa, nunka nos wak e meneer, nunka nos no ta tin, unda, unda den nos registronan mester ta skibí ku e persona ki a entregá e informashon. Ora bo tin un problema di evidensia. Pero e problema di evidensia no ta kita afó ku e prinsipio ta konta pa e kaso, ku nan ta responsabel pa atendé ku e data na un forma al kaso, anto iresponsablemente, i si nan no hasi e eigenlijk nan violá nan obligashon i nan responsabilidat. I pues e derecho ku bo tin pa nan a atendé kuné debidamente. Si nos wak bek ora ku a implementá òf boso a yega na e konklushon ku awor si nos ta implement'é, nos ta bini ku boso un sistema di no no duru pero waarschuw, duna chèns etcetera. Boso tin datas na kantidat ta tin violashon, kuantu violashon? Nos ta tin diferente akshonnan ku nos a hasi den kurso di añanan kaminda ku no ta tur ora nan ta drenta den korant. No, mi ta komprende. Paso no ta tur nos ta e ta asina leu ku nos ta pensa ku un un rueda di prensa ta algu ku ta nesesario. Dus tin bia ta un karta nos ta manda anto e organisashon ta stòp e prosesamentu. Nos tin sierto investigashonnan si ku a Haya a yega prensa. Nos a tin aña pasá esun ku mi a menshoná den instituto pa ku e medida korektivo ku ta gobièrnu Entidat Públiko di Boneiru. I nos tin tambe un otro un kaso ku tambe nos a menshoná aña pasá den den komunikado di prensa ta ku nos a haña un melding di gobièrnu mes ku tabata tin un supuesto datalek na nan registro sivil. Anto esei nos a kuminsá aña pasá ku investigashon sèptèmber. Nos ta bezig ku e investigashon den e lastu fase pa bin ku e rapòrt ku tur loke nos a mira i nos ta manda esaki pa gobièrnu, esei ta nan derecho pa nan wak i duna nan komentario. I nos ta prosesá esakinan i lo bai bin un rapòrt e ora ei ku si ta nesesario rekomendashonnan pa asina ei rapòrt tambe wòrdu publiká i nos ta ripará ku tin Esei ta bon ku e rapòrtnan lo bira públiko? Sí, rapòrtnan ta publiká riba nos riba nos wèpsait. Nos tin dos manera pa nos handel investigashon. Bo tin investigashonnan ku nos den un karta ya kaba nos ta sali afó i nos tin ku nos ta duna e organisashon e tempu pa nan Implementá tur loke nos a puntra, anto eri bo ta handle af un manera informal i bo tin e parti formal ku bo ta ripará ku no tin nan no ta hasiendo nan bèst pa por hasi loke nos a pidi nan pa hasi, anto eri bo ta hasié mas formal. Nos ta ripará ku nos a tin den transkurso di añanan nos a tin na institushonnan finansiero nos a hasi investigashon, nos a duna nan rapòrt, tambe ta riba nos wèpsait i nos a ripará tambe nan a kana e kaminda ku nan mester a kana pa implementá nos rekomendashonnan. Nos tabata tin na gobièrnu di Reino tambe nos a hasi un investigashon. Esei manera nos a bin ku e rapòrt pa nan, nan a tuma medida mesora, mas mes ku nos a puntra nan pa hasi. Dus nan a tum'é hopi na serio i nan a hisa e nivel e ora ei na un nivel asta ku ta mas haltu ku nos propio lei aki nan ta preskribí. Loke tambe nos ta haña ta un bon desaroyo. I serka nos nos ta purba hopi bia ora hendenan manda mi email nos haña hopi pregunta ku hendenan ta bes ta prosesando bon. Anto e ta hopi lihé pa mi manda un mail bek bisa oke esakinan ta e kondishonnan, esakinan ta e manera ku bo por prosesá. Anto ya kaba nan ta bira hasié di un manera ku ta bon. Dus nos tin nos jaarverslag mi ta spera ta sali Den aki dos luna, di binti binti kuater, anto nos tin un bista di kuantu mèlden nos tabata tin, di binti binti kuantu nos ta tin, kiko tur ta nos e hoogtepuntennan di aña pasá. Kaminda mi tin un bista natural. E benoeming di Shirley tabata un hoogtepunt pa nos komo nos miembro nobo, pero tambe ku nos a ripará kon e trayektoria di tur e prosesonan ku nos mes a skibi pa nos mes pa ku supervishon Supervishon sistemátiko, pero tambe supervishon ad hoc, kon nos a kan'é i nos ta kontentu ku tur e prosesonan deskribí el a kana asina ei tambe. Dus ta pa nos tambe hopi satisfaktorio. Un preokupashon ku ami tin, mi no ta bin menshoná e kases, pero mi ta us'é, si kisas si ora mi us'é e ta e ta sende lus e kabo, pero mi ta bis'é paso mi tin miedu ku ta us'é den otro kasonan. E ta e kaso di pa kita un hende fi trabou ta usa su pasado mediko hopi leu. Mi no ta bay bisa e kaso a sek. Mi miedu ta ku e tipo di praktikanan ei den riba nivel laboral por nan bira kon ta bisa usual. Natural ta bo san sa ku ta un kaso so òf ku tin mas kaso. Mi no sa, mi sa di un kaso. Tin, e ta e ta un un fenómeno ku ta ta mas ku unu? Mi ke his'é na un, e ta den un tiki mas haltu, paso e pregunta ku mi ta kere mi ta pone bou di e e paraplu ta si doño di trabounan ta prosesá e datonan ku nan Tin mag di prosesá, anto kiko ta e base ku nan tin pa nan prosesá e datonan? Loke ta enserá, si nos papia awor di nochi menshoná dato médiko, E doño di trabou tin mester tin un obligashon pa e prosesá esaki. Dus e pregunta ta ku ami lo hasi, laat e nulvraag, kiko ta e base ku doño di trabou tin pa prosesá informashon sensitivo, manera informashon médiko, di un trahadó? Anto esei ta un pregunta ku nos a hasi diferente doño di trabou, pasobra nos ta ripará ku e tema di relashon laboral entre doño di trabou ku esun ku ta trahadó, tin bia e ta hopi difuso, tin bia e ta hopi no transparente, so hopi bia e doño di trabou ta pensa ku e por usa outorisashon pa prosesá i nos ta purba menshoná den e relashon laboral bo tin un, laat un situashon di dependensia ku ta pone ku esun ku ta traha kisas no por ehersé e outorisashon den un manera hopi liber. Anto esei ta konsientisashon ta keda un parte hopi prekario, natural bo tin ku keda konsientisá doño di trabou. I e aña aki, aña pasá trouwens tambe nos a lansa e tema di deklarashon di privasidat, anto ta juist pa e e situashonnan aki pa tur organisashon i si nos kohe spesífikamente doño di trabou, pa bo bai den bo seno komo doño di trabou kiko mi ta prosesá di mi trahadónan. Traha un deklarashon di privasidat interno pa bo doño pa internamente bo tambe sa, ok, kiko mi tin di mi personal. Bo por yam'é un maneho di privasidat di kon mi ta prosesá koki di mi personal. Nos tin un salaris, kiko tur ta bai den e salaris administratie? Mi tin mag di saka kopia di sédula hinka den un personeelsdossier? Mi ta kontentu di menshoná ku eindelijk, despues di hopi aña ku nos a hamer erop, Ta bin un lei awor aki ku ta duna e base i e obligashon ku por saka un kopia. Pero teinda e lei no a wòrdu ratifiká, teinda e no a drenta na vigor. Esei ke men ku te awe, ora prosesá por ehèmpel sédula di trahadó den un personeelsdossier, nunka por usa outorisashon komo e base ku ta duna bo e outoridat. Pasobra no tin e. Ta ta un laten we un omishon den e lei di loonbelasting. Ai oke nan a remedi'é si inmiddels, nos mes a duna advies riba esei. Pero eseinan ta kosnan ku bo tin ku kombersá ku bo doño di trabou. Si bo ta un organisashon grandi, papia ku bo partisipantenan, papia ku e vakbondennan. Kiko ta eigenlijk loke bo prosesá ku ta kai den kuadro tambe den lei. Pa bo no hasi ni di mas, Pero tampoco di menos. Mi ke procesa di menos pa oro mi no haña mi no por paga un hende su salaris oso mi falta informacionnan relevante. Dus al caso y e exercitie aki, dus di privacyverklaring of pa cu internamente un maneho di privacidad, e ta duna abo como organisacion, zowel pa bo parte interno pero tambe pa bo parte externo of cu ciudadania of cu hendenan cu bo ta duna servicio, Kiko mi ta prosesá di nan? Kiko mi tin? Ta di kuenta asina relevante pa bo mester un bista di kua dato tin den bo organisashon. Pasobra si ami yega na na un organisashon mi bisa nan mi ke tin un mi tin ke ehersé mi derecho di inspekshon di kiko bo tin di mi bo mester por dentro di kuater siman laga mi sa kiko bo a prosesá di mi den kuantu database mi ta ku ken bo a kompartí e informashon kuantu bo a ward'é si bo a delete Kon bo a protehé? Anto si bo no tin un idea di kiko esaki ta, e ora e kuater simannan no ta sufisiente. Anto e ora bo ta haña bo situashonnan ku e kliente por yega na korte. E por bisa mi ta bai korte pasobra mi no ta haña ku e doño di trabou a duna realse na mi petishon i mi derecho di inspekshon. Ok. Pero loke mi ta bini tambe e por stretch out na bisa den e kaso ku bo a menshoná Te na e arbo-arts ku e e médiko di e kompania ta usa datos privá di e trahadó lòs for di e dus mas leu den su bida pa konsehá e doño di trabou pa e haña motibu pa kita e trahadó for e trabou. Esei ta eksperensia ku mas. Esei ta eksperensia. Eigenlijk ta asina kinan ku bo por bisa tur tur biaha ku kita un hende fi trabou mester tin un un rason legítimo. Korekto, esei ta punto di salida. O krea un Tin masha poko situashon ku ami por imaginá mi mes i rasoná den kual mi ta bisa wèl informashon médiko ta esensial. I fundamental pa e hasi e trabou ei. Anto pa e motibu ei mi mester tin informashon i e ta forma tambe un base legítimo pa kita e persona di trabou. Hasi ongeschikto. Si, korekto. Dus esei ta kasonan manera kaminda e ta pa salú i bo ta traha den salubridat por ta bo tin un malesa ku ta bo por pasa. Pa otro hende, pa Open TBC, noem maar op. Dus tin tin masha poko situashon, pero tin biaha bèrdat un organisashon no por tene un hende na trabou pa motibu asina, pero esei ta mas tantu bo por bisa e e ta e uitzondering, no? Ku ta un eksepshon e ta. E regla ta ku eigenlijk no. Ku no, no, si, ku no, oké. I no lubidá ku Asta, nou ja, dokternan, dus hendenan den e mundu medisinal, tambe ta mará na sierto diskresia. Nan tambe lòs di nos lei, nan tin lei ku ta kai den Burgerlijk Wetboek tambe tin kiko tur bo tin mag i kiko bo no mag. Ki étika di trabou ta, kiko no ta komo arts. Tambe ku bo a lèg un eed af komo arts, ja. Abogado tine, médikonan tine. Notario. Sí, notario tin e, ke men tin diferente di e profeshonnan aki, ku básikamente ora bo bai saka nan pa nan yuda bo, nan ta haña informashon ku ta privilegiá i ta ku nan no por kompartí. Korte, korekto, ya. Juist. No, esei ta duidelijk. Futuro di bosan organisashon. Esei ta Ate un sinta ahi. Esei ta un, esei ta un bon pregunta. Mi mi ta wak si mi por kontest'é na un manera fásil. Nos komo organisashon nos ta mira ku tin hopi trabou, nos tin hopi gana di sigui ehersé e trabou aki. Tin sierto kambionan si riba skala mundial ku ta pone ku a yega e pregunta si nos komo komishon i nos lei di protekshon di dato personal ta e lei ku lo bai keda esun vigente pa den e parti aki di Reino. Esei ta un tema ku ya nos tin basta aña kaba ta elaborando riba dje, segun nos a papia ku Nochi tambe riba esaki bia pasá. Nos ta den e situashon awor aki, masha kòrtiku mi ta bai menshoné, ku a mirando ku e desaroyonan mundial ku den Europa tin un lei nobo pa tur e e tempu ya 28 estado, awor aki 27, pa ku e protekshon di dato personal. Nos mes komo komishon a hasi un petishon na e e plataforma di e kuater ministernan di hustisia di e paisnan den Reino pa bin ku un lei ku ta e mesun lei ku Hulanda pa sòru den Reino nos tin mesun protekshon. Dus e protekshon aki ta e GDPR òf AVG. Esei tabata nos petishon. So nos petishon tabata ta si Europa ku 28 estado soverein Nan por yega na un ta komportá ku nos den un estado, ku ta Reino, nos no por yega na dje. Nos tin sinku diferente lei di privasidat dentro di kuater pais. Esei ta algu absurdo. Anto a yega eur komishonnan a wòrdu instalá i nan yega na e idea, oke, nos no ta bai pone un lei pa Reino, nos ta bai pone Reino Karibense ta un otro lei ku e parti Hulanda den Europa. Esei pa nos awor aki e pregunta ta si esaki ta e mihó kaminda i ta loke nos tabata ke, pasobra den nos opinion esaki ta no ta loke nos a pidi i nos ta mira diferente risikonan ku e trayekto manera e ta bai, pasobra kaminda nos ta mira e importansia pa nos duna realse tambe na e artíkulo dies di konstitushon, e paisnan no tin e mesun den nan top dri di nan prioridat. Anto einan bo ta haña e ora ora bo ta sinta den e boto riba e vlot ei ke kuater paisnan, anto bo meta ta sòru pa nos tin e mesun protekshon di dato. Si un bisa mi ta bai bula for e vlot ei, esun madre ta bisa no mi ke pa nos tur keda pasobra mi ke pa nos hunga lif riba e vlot. Anto kon nos a hunga lif riba e vlot e ora ei, dus mi ta hasi kompromiso ku bo ke. Bon, pa bo keda nos a kita esaki e ora ei. Anto einan e risiko ta bini ku bo ta bai kita kos fundamental ku ta bai laga brokkel af nos protekshon. Esei ta un, pa nos un dolor di kabes hopi grandi awor aki. Pa nos, pa mi tambe komo presidente e ta ina, e ta algu ku nos no por akseptá ku e nivel di protekshon ku boneriano, di hende di sa, sa, Saba tin awor. Ku e lo bira ménos ora ku bino si pa nan trese Boneiru, sorry, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten aden pa un lei di konsensus. E ta e ta inaseptabel. Pasobra en prinsipio ya Aruba, Kòrsou ke ménos ku boso antia Si, korekto. Anto esei loke men tambe ku un siudadano di Boneiru lo tin ménos protekshon Ku un otro siudadano den Hulanda, no? Konrad ke esaki ta un parti di Hulanda. Anto, si bo ta biba na Boneiru masha toevallig, bo tin ménos protekshon ku si bo ta biba na Den Haag. No, dat kan niet. Nee. Jansen. E ta mesun ley den grondwet, ta mesun derecho cu bo tin. Johnson mester mesun produccion cu Jansen. Exacto. Sí, dus e ta, e ta, e ta, e tin nos, e tin echt nos atencion awor aki. Mi ta duna un ehempel pa ilustra loke nos a, nos a comprende november cu nos tabata na Hulanda pa diferente. Mi ta discorti. Glenn ta comprende mesor, bo tambe ta comprende mesor. Anto kita para cu comply or explain? Ja. Atrobe wak, nan lo purba, nan lo purba bisa, nos a explain ku nos mester a hasié pa henter Reino, anto heren nan ta bisa, wak, nos a comply o explain, nos no ta comply ku AVG pa henter Hulanda, nos a splika ku pa nos por hasi algu den Reino, dus nan ta, nan ta usa comply or explain pa benefisiá nan, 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 e manera ku nan ta atendé ku e. E derecho fundamental aki, den mi pensamento, tin limitenan, no? Kamen kaminda bo ta bisa, no, si ta realmente un derecho fundamental, anto bo por, bo por splika ku mi ta duna praktikamente un manera diferente pa atendé ku e derecho fundamental aki na Boneiru den Kralendijk ku ayanan na Den Haag. Pero no por ta asina si ku e nivel di protekshon den Kralendijk ta ménos ku e nivel di protekshon na Den Haag. Kende einan ami lo rekomendá tambe kalke boneriano ku haña su mes den un situashon asina kaminda ta ripará ku e protekshon duná pa e konstitushon hulandes ta ser dor di ya bo por bisa echonan i e manera di komportashon di gobièrnu. Korte. Nan tin ku bai korte. Ja. Ami lo bai korte inmediatamente. Ja, dis dis gewoon mi ta kompartí ku e nationale coördinator di antidiskriminashon dat aki i eigenlijk nos ta palabrá ku ora ta trata di rechten nos no ta distinguí mas. Korekto. Basta. Si. Si bo distinguí kon bo ta koba un pa pone un pipi awa na un lado bo ta koba diesdos meter pasobra si no e ta fris. Anto aki e bo koba di dos meter e bor a kibra mi tin problema. Pero rechten no. I foral derecho fundamental no. Si no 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 mi shu rechten. Den den por ta bien no ta konsiente mi mi a konsehá tambe mi a hasi un verkenning ami ku Jacques i nos a raportá na gobierno hulandes bisando ku e riba punto di derechonan pa gelijke behandeling, trato igual, i derechonan kontra diskriminashon. No por tin distinshon entre e parti europeo di Hulanda i e parti karibeño di Hulanda. Awor, kabinete pasá a akseptá e nos rekomendashon, e pensamentu ei pa kuminsá ku un trayekto di lei pa garantisá presis e mesun nivel. Awor, kaminda bo ta bisa kon nos ta apliká e derechonan na Boneiru, na Saba i Statia. Na Hulanda nan ta nan tin algo ku nan ta yama ADV's, no, antidiskriminatievoorziening, ku den kada gemeente tin, nan tin nan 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 loket apart, etcetera. Por tanto nos tin ku organis'é diferente ki nan. Pero e nivel di protekshon mester es eksaktamente igual. I esei ta basikamente un rekomendashon ku nan a indiká ku nan ta akseptá i nan ta bai implementá tambe. Anto den kaso di esaki e lo straña mi. Si gobierno na final acepta un compromiso pa Aruba, Corsou y Sint Maarten keda a bordo cu lo disminui e proteccion di un derecho fundamental cu Boneriano tin awo y rebaha esaki bahele den un norma nobo y haci un distincion e ora di proteccion fundamental entre un ami por ehempel cu ta biba na Groningen y si mi yu verhuis bin biba na Kralendijk e tin menos proteccion cu mi bibando ya na Duidelijk. En otro ja. Pa mi e ta algo cu nos no mester No acepta. Ok. Last manage. Nos a tin tres minuut. Uy, tres minuut. Ki, na, na prome lugar danki pa e espacio. Awe riba dia di privacidad ta bon pa nos para ketu tambe over kico nos ta papia. Nos ta papia di derechonan fundamental, nos a menshoné un par di bia kaba den seno aki, i derechonan ku abo tin komo siudadano. Pero tambe mi ke papia pa ku e organisashonnan ku ta skucha, e hendenan ku ta laborá e nannan ku bosnan tambe komo organisashon tin obligashonnan tambe pa bo prosesá e datonan ku hende ta duna bo na un manera ku ta apto, adekuá i ta kumpli ku normanan. Si tin pregunta over esakinan, nos ta nan por yama nos libremente. Nos ke pone enfoke riba e Deklarashon di Privasidat e aña aki. Por fabor, organisashonnan bai den bosnan seno, sinta, kombersá ku Trahadónan, si bosan ta duna servisio, pone riba papel kiko ta e servisio mi ta pone, unda mi obligashon pa prosesá datos X, Y, Z ta, kon mi ta warda mi datonan. Pone algu riba papel pa abo mes komo organisashon tin un bista di kiko bo ta prosesá. Si tin kualke pregunta, hendenan por tuma libremente kontakto ku nos na shete unu sinku, nuebe unu unu kuater. Pero tambe mi ke invitá tur hende bai riba nos wèpsait ku ta cbpbes punto com. Einan tin hopi informashon. Tambe tin kartanan ku nan por usa komo ehèmpel ora bo ke ehersé bo derecho di di inspekshon. Pero tambe tin hopi broshure di nos. Nos a pone tur riba nos wèpsait, nos rapòrtnan, atvisnan tambe ku nos a pone pa ku lei. Físikamente tambe? Tin un loket of? Nos tin un loket, nan por pasa serka nos na Kaya Industria diesinku E. I nos ta semper, nos ke, mi ke tuma semper tempu pa mi tende loke nan tin ke papia, dus traha un afspraak i nos lo drenta den kombersashon. De voor, vicevoorzitter, abo ta nobo. Mi ta nobo. Bo a experiencia awe kon nos ta handle aki. Si. Bo sentimientonan. Contento di ta hunto cu Bes Boneiru. Un tiki jammer si cu Corsou keda na mitar caminda. So ma traha na Corsou lanta e organisacion na Corsou. Mi ta kere. O den eleccion cu ta bini bo dice bo por haci algo den eleccion. No, mi ta bisa. Bo saca un pek cu pek por ehempel. Cuminsa saca un pek. No, dal bai serio, serio. Mi ta kere tuma na serio. Si. I a bin kuné riba e dia djawe for di Boneiru mi ta pidi nan pa sigui ku e proyekto, lanta e organisashon, e ta nesesario, e ta un derecho. Na Boneiru kinana ya mi tin un par di luna i mi ta hopi kontentu, so mi ta mira eigenlijk kiko ta e resultado di lanta un college, kiko ta e trabou ku bo tin, anto kiko ta e voordelennan pa bo tin un organisashon manera CBP bes. ku ta vigilá e derechonan ku nos ta laga bai pa loko dor di sinta skribí ta kore pa internet sin pensa dos bia, organisashonnan ku ta legan data sin pensa. Pero dor ku tin un organisashon ku ta atendé bo i bo sa ku nan t'ei, e ta pone bo bira konsiente di e balor di bo datosnan personal ku bo tin. Enton mi ta hopi kontento di ta parti di tim awor. Forsa ku bo trabou nobo kinan. Danki. De voorzitter zelf, himself. Sí, pa pa clausurá. Ami mes lo kier apelá na e ciudadania di Boneiru, Sint Eustatius i Saba pa habri wowo riba un par di punto ku mi ta toka unu en especial awe, pero nan por pensa riba dje pa nan mes tambe, ta e data personal di boso yunan, di tur e muchanan aki na Boneiru i na Sint Eustatius. Nos ta, nos tur basikamente ta kana rònt ku un Computer inmenso den nos man awendia y riba dje bo ta instala appsnan hopi facilmente cu nos yunan tambe ta usa por ta TikTok ta un di nan por ehempel. Anto awendia cu e bo bisa cu tin asina hopi instrumentonan di di inteligencia artificial cu ta genera informacion tambe cu bo informacion Personal ma kabi bisa awor un ehèmpel, nan por koe e stèm di bo yu i traha un imágen di bo yu pidiendo bo pa plaka por ehèmpel i bo ta bai pasa plaka over. Nan por hasi hopi manipulashon kuné. Mi apelashon ta pa pensa riba e dia aki over di bo protekshon di bo propio data personal pero en espesial tambe esnan ku ta dependé di bo responsabilidat ku ta bo yunan. Anto wak bèrdat kon nan ta, ki tipo di tools nan ta usa, kon e AI, inteligensia artifisial, ta wòrdu usá den nos komunidat ku data di bo mes i di bo yunan. No pensa solamente, ay, mi yu ta sabí, e por, pasobra tin peliger tambe na dje. Tin hopi peliger tambe na dje i e ta great pa usa e toolsnan, ke men No no prohibí e uso dje tool, pero perkurá pa nan komprondé tambe ta kiko ta e manera korekto pa usa e tool. Responsabel pa usa e tool, si. Fantástiko. Danki ku boso a bini. I I got a lot of knowledge. No, danki pa e espasio. Ok, tur kos bon. I bo tema, bosan tema ta bai CD. Bo nega bo. Si bisa yega kas, e karta ta bai. Danki. Shona, te mañana. Ku Dios ke. Danki. Ami. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.